Pamiarsa, kahanan meriah tur kreatif karasayang ring natah Kantor Dinas Kebudayaan Provinsi Bali antuk nglaksanayang lomba ngaryanin layangan bebean pinaka edan jantra tradisi Bali kaping lima. Pamargi inucap pinaka paletan kaping kalih antuk panureksan final saking lima besar finalis kategori remaja. Ring paletan kapertama, Dinas Kebudayaan sampun nglaksanayang seleksi antuk nureksain asil layangan miwah tata cara menekin layangan ori pala pamilet. Indike inucap antuk mastikayang, para finalis nenten wantah wagek ngaryanin layangan, nanging taler uning ring esensi, tetuek ring kawentenan tradisi layangan Bali, pamekasnyane soroh bebean sane dados ikon layang-layang tradisional Pulo Dewata. Kepala Bidang Tradisi dan Warisan Budaya Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Ida Bagus Alit maosang, ring pamargin lomba puniki nenten wantah matetujon ngrereh jayanti, nanging untengnyane nglestariang saha namiang panguruhan tradisional majeng para yowanane. Nglintangin lomba inucap, kaaptiang kramane pamekas yowanane, uning indik tata cara ngaryanin layangan bebean, ngawit saking pamilihan bahan, ala ayuning dewasa, kantos ukuran layangan anutin pakem. Tetujonnyane mangda para undagi layangan sida nglimbakang panguruhanipun majeng kramane. Lomba inucap ngrauhin kalih panureksa, inggih punika Wayan Duduk saking Komunitas Pelangi Bali miwah I Made Ruta saking Institut Seni Indonesia utawi ISI Bali. Sane nureksain indik aspek teknis, estetika, paneleban filosofis pamilet ring layangan bebean. Untuk penilaian yang dilaksanakan oleh juri, satu dari segi ukuran, kemudian dari segi warna. Jadi warna itu kita mengambil warna Bali. Jadi warna Bali itu ada diambil dari perpaduan warna putih, merah, kuning, dan juga hitam. Jadi bagaimana undagi itu bisa membuat suatu layangan yang bagus dengan mengambil dari variasi warna dasar empat itu. Nah, kemudian juga bagaimana layang-layang yang dibuat itu sesuai dia antara panjang dan lebar. Nah, kemudian juga bentuknya bagus, sesuai dengan ketentuan ukuran layangan itu, sehingga nanti layang-layang itu kalau diterbangkan, dia akan menjadi bagus sesuai dengan pakem layangan Bali itu. Baik itu guangannya, kemudian juga timbangannya, dan potongan dari abah, apa, dari layangan dimaksud. Ida Bagus Alit taler ngulengang, yening layang-layang tradisional Bali nenten wantah jantra, nanging akeh madaging tetuek ring sajeroning kauripan, sakadi gotong royong, karmonisan saha tata titi. Nglintangin lomba inucap, Dinas Kebudayaan ngaptiang gegiras pasikian antuk ngeberang layangan sida karaksa becik, mangdane layang-layang Bali setata maurip ring tengahing krama, ring tengahing modernisasi. Pendra, Bali TV.